Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuan riu e. Mi tuang channel khou guat lana Ravguangc tuang latkaeng kathay nchamna bam bammei kaguayna khang ta heikumna thuan kumei ndauhpui tuang the. Mi tuang channel khou ruina nang khang suaihiam laa tow e tw e thei, like swlou o, share swlou o, kumna aniu kabam bam baina bam khwan sini lwmmei tuang panty khou daic thau nchamna bam kho twna kumna salou ni pi tuang the. Asei hei understanding dreams, mangmui tuang lam khou heikumna duina kha kum kathay ncham zau khou, Hebrews mei tuang Bible khou aniu ruina zauc guatmei ganv khou, dreams twna sa bammei, mang twna sana bam bammei hei khalom twmei tuang lat khou ruina khuay patmei tuang e. Mi kaba thu, to dreams, maansei ruina zipna bam bam khou Ravguangc ruina tiimanloumei, tindauhloumei, spiritual meaning naimei, maansei ningtingna ruina thay bam tang lak nimei ta Ravguangc tuang Bumaengh paan ruina heikumna tina dindauhloumei twna sa tuang e. Joel chapter 2 tuang 28 khou kumna sa e, nkhamh khou ai rui abumaengh meic kathuicna khou bun keylou puni. Nangniw na mpouh alu nunc rui alat dinc pat puni, ganvthai nunc rui mang man puni, khatni chabuan nunc ndauh man man puni. So mi tuang Bible bam khou, nkhamh khou twna sa bammei, end time twna sana bam bammei hei ntau aniu ruina lungcna bam bammei tuang kaganv kazuk ta sana bam bammei tuang the. Kumlana aniu Bumaengh Nthanmei ruina baptize swloumei nunc, Bumaengh Nthanmei ruina padikloumei nunc sw e tw thei thu, mi kumhmei tuang ntau mangmanna bammei, prophecy swna bam bammei, vision howna bam bammei mi guay hei aniu khang kadat datna bam bam lak ni tuang e. Mi guay hei aniu khang kalunlung swna bam bam ni pui thau e. First Corinthians chapter 14 tuang verse 1 khou ta zauc kaimei ganv khou, KJV kumhmei, NKJV kumhmei khou thu, Bumaengh kaipat ta nangniw kahaw kasianna bam o twna hylou e. Mi chau tiki Greek mei tuang Bible khou aniu rui zauc guatmei ganv khou, literal translation khou zauc guatmei ganv khou heikumna hylou e, desire spiritual things twna sa e. Bumaengh tuang puat pang ta, Bumaengh kaipat ta na ra makmei, Bumaengh tuang kaguay ta nangniw kahaw bam o twna kumna sa e. So mi khou sa bammei, Joel chapter 2 tuang verse 28 khou sa bammei, Bumaengh Nthanmei ruina guangloumei, padikloumei tuang hei tabui ruina characterize sw bo, prophecy, vision, dreams. Mi zaeng khou ruina aniu Christianmei akhat swna, Bumaengh Nthanmei latowmei nunc akhat swna, Bumaengh Nthanmei padikloumei nunc akhat sw e tw thu, dreams twna sa bammei, vision twna sa bammei, prophecy twna sa bammei hei aniu neglect sw bam nuh mak ge. Aniu lwm mak ni bam bam nuh mak ge. Ravguangc ruina mangmui khou kachuhloumei tuang mpeyna kha nai e twmei ta heikumna salou ni pi tuang the. Point number 2, did God speak through dreams in the Bible? Bible khou Ravguangc ruina maansei ta mangmui khou kachuhlou dai. Ravguangc ruina maansei zip bam khou kamei rui ningmei tei reveal swlou e, ndauhlou e. Old Testament tuang example khou zauc rey khou, Abraham. Abraham khou hei Ravguangc ruina covenant lam khatni guang punimei tuang meic kin tuang lam khou, Israelmei tuang lam khou Ravguangc ruina kachuhlou khwan e. Genesis chapter 15 tuang verse 12 khou ruina 16 nganv ta zauc kai e thei, Abraham ruina zip bam khou, kamang khou Ravguangc rui guangna kachuhlou khwan e twna sa e. Jacob khou ni Ravguangc ruina kachuhlou khwan e. Genesis 28:10 khou ruina 22 nganv ta zauc kaimei ganv khou, Jacob hei kachai Esau tuang suaihiam howna kamei pak tatna bam bammei tuang luan khou, Ravguangc rui guang lana ai nang ta bam duang bam de, ai nang ta mpatlou mak ge twna kakhou guangna covenant confirmation hei Ravguangc rui guangna swlou dat khwan e. Number 3, Joseph. Genesis chapter 37, chapter 40, chapter 41. Mi kathumh khou aniu zauc kaimei ganv khou, Joseph khou mangmanmei tuang lam khatni rav ta thay makmei, guangc tuang siamruai swna bam bammei, cha luan bammei, ntian kasiamhna bam bammei kanei khou Ravguangc rui kachuhlou e, mangmui khou. Daniel, Daniel chapter 2, Daniel chapter 7 khou tini zauc kaimei ganv khou Ravguangc ruina Daniel khou mang tiilou e. Rav ta thay makmei guangc Nebuchadnezzar khou ni Ravguangc ruina guangna mang tiilou e. Mang sana bam bammei Ravguangc ruina maansei ta kachuloumei tuang thiak akhat the. Mang khou na ramh mak ge Rav ruina maansei ta kachuloumei. Mei chau tiki mangmui hei ni Ravguangc ruina kachulouna maansei ta kasiamh lana kanlouna heikumna lungc guangmei tuang ganv mpeyna kha nai e ta tuang e. New Testament khou ni zauc ta zauc khou Joseph, Jisu Khrista pu Joseph khou ni Ravguangc tuang baanchara ruina guang lana kamang khou kachulou e twna sa e. Kamei hei Mary tei kaw khou ni, kaw na khe ni twna kalungning hei pat pat gugutna bam bammei ganv khou, kamei confuse na bam bammei ganv khou, Ravguangc tuang baanchara ruina kamang khou guang lana, Mary tei nang now khang laa khang rav riu twna guangna kachulou khwan e. Mang khou Rav rui guangna kata confirmation tiilou the. Hei tang Matthew chapter 2 khou tei ni aniu zauc kai dammei ganv khou kum bo. Ningtingmei nunc khou Ravguangc ruina kaniw tuang mang khou guangna warn swlou mei kan e. Chapter 2 tuang verse 13 khou ta zauc kaimei ganv khou, Joseph khou Ravguangc tuang baanchara rui guang lana, kapui Mary khatni Jisu Khrista ta nduang lana Egypt thangc pak tat tho twna heikumna dinclou twna pak tat kamei the. Ravguangc ruina maansei ti hei heikumna kachulou e. Joseph ta na ramh mak ge Rav rui kachuloumei, ningtingmei nunc ta na ramh mak ge Rav rui kachuloumei. Matthew chapter 27 verse 19 khou ta zauc kaimei ganv khou, Pilate now hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam khou mang man khwan e twna sa e. So Old Testament khou, New Testament khou Ravguangc ruina maansei tei ti hei mangmui khou guangna kachuloumei tuang ganv hei mpeyna kha nai e. Kumna mi tuang mang khou ruina Ravguangc tuang ningmei ndauhlou e. Ravguangc ruina maansei ta mangmui khou guangna kachuloumei paan khou ruina thei nimei tuang bam khou rui kanlou e. Ravguangc tuang lungpuam khou rui kanlou kan e. Abimelech, Abraham now Sara ti hei, Abimelech ruina kanow khang laa ni the twna bam bammei ganv khou, Abimelech tuang mang khou Ravguangc ruina guangna Abimelech ta ariu khwan e twna sa e. Abimelech khou Ravguangc ruina guangna warning tiilou the. Abraham now Sara ta nang laa nuh mak ge twna warning swlou kan e. So maansei tuang panty ti hei preserve swlou e, kanlou e. Thei nimei bam khou rui kanlou e. Nebuchadnezzar ruina mang manmei ganv khou Ravguangc ruina dinclou kanmei through dreams. Of course, Ravguangc ruina mi tuang mang tei interpret sw khang Joseph ta heikumna tina align swlou e. Kandih kapwm khou nkaw ndapmei guang puni the twna, rav ta thay makmei Egyptmei tuang guangc khou Ravguangc ruina kachulou e. Rav ta thay makmei nunc khou nganvna Ravguangc rui kachuloumei Bible khou proof nai gay e. Twmei guay hei aniu rui zauc kaimei ganv khou Ravguangc ruina maansei ta kaganv kaganv khou, kabam kabam khou heikumna kathiak bai baina heikumna kachulou e. Mang khou heikumna kachulou e twna heikumna aniu how e. Kumna mang hei aniu importance swna lou khang kage nai e. Bible khou mang samei hei mpeyna kha critical thuk hak ge. Solomon khou Ravguangc ruina guangna ningting tiilou kanmei tei kamang khou rui guang tuang de twna sa e. Kamang khou Ravguangc guang khwan e twna sa e. Solomon tuang panty khou aniu ruina kathay guatmei ganv khou, kandih kapwm mak khou Solomon rui guang tuna bam bammei tuang ganv khou tei, Solomon tuang guangcdic kumna powerful swmei, Israel kumna powerful swmei kandih nai kan mak khe twna sa e. Solomon tuang ningting paan ruina meic guay tei accomplish kan tuang e. Kamei lungc gay kanmei katuang guangcdic tei tidai pat kanmei meic guay hei kakhou ningting Ravguangc rui tiiloumei ningting paan rui e. Kumna mei tuang ningting hei Solomon tuang panty khang, Israel khang mpeyna khang thuk e. Na mei hei bui khou rui laatow kan tuang, Ravguangc khou rui laatow kan tuang. Bui thiak khou rui, mang khou Ravguangc ruina guangna Solomon khang tiilou kan tuang e twna sa e. Mei tu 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 aniu ni mangmui hei mpeyna kha thukna laa bam khang kage nai e tw tuang the. Mi kaba thu mang khou na kha nganglouna, vision khou na kha nganglouna ta khou na rap mak ge. Ravguangc ruina ultimately aniu ta katuang latkaeng khou ruina kachulou de. Mei chau tiki mei twn da na rap mak ge, Ravguangc ruina aniu ta kachuloumei hei. Mangmui khou, vision khou, prophecy khou, kathiak bai baina Ravguangc ruina kachuloumei tuang nai e tw tuang e. Of course, Mang man bam puni, vision man bam puni, prophecy puni, ram guayna hei test sw lana Ravguangc tuang latkaeng le twna nchammei khou hei kumna tatna bam khang e. Kalam thu Bible khou mang, latmei tuang mang lam, latmei mang, manmei nunc tuang lam khou ni Bible khou hei kumna warn swlou e. Latmei nai the tw puna, chupmei tei laa dat na khe, laa dat nuh mak khe, chupmei mak khe twna sa tuang hamh mak ge. Mei chau tiki latmei kiu bui tei, chupmei kiu tabui tei twmei tei aniu zauc lana, aniu gaymei tei chupmei tei sintipna tawatna bam khang kage nai e tw tuang e. Next point, does God speak through dreams today? Ravguangc rui nang taw ganv khou, mangmui khou, maansei ta kachulouna bam dai? Yes. Ravguangc rui na kachang changna maansei ta mangmui khou kachulouna bam e. Middle East, Muslimmei nunc khou, Ravguangc rui na kaniw tuang mang khou Jisu Khrista guang lana, Messiah kiu ai the, kalingmei Ravguangc kiu ai the twna kaniw mang khou heikumna Ravguangc rui guang kachulou twna Christian sw pat lana, duilup lana, evangelist swna, missionary swna, heikumna theihmei nganvna heikumna lung bammei mpeyna khat nai the. Mei na ram e, pastor kasek ariuloumei ganv nai e, pastor khat hei kamei aeroplane khou dungc ne twna bam bammei ganv khou, Ravguangc rui na kamei zip kaimei ganv khou kakhang mang tiilou the. Kumna katuang mang khou warn swlou the. Nang mi tuang aeroplane khou dungc nuh mak khe, gin ta nuh mak ge twna warn swlou the. Kummei ganv khou katuang flight ticket guay tei cancel swna kamei hei han da bam khwan e. Meic nungc tingzin tei kamei rui dungc nimei tuang plane tei crash sw kan the. So, mang khou Ravguangc rui na kachuloumei tuang, preserve swloumei tuang, direction tiiloumei, Joseph khang Ravguangc rui na direct sw lana, nang thangc tei tat tho twna direction tiiloumei, mi kumhmei hei Ravguangc rui na asei nganvna heikumna kachulouna bam e twmei tei masalou ni bi tuang the. Mei tu ta thu, next point. What are the purpose of dream? Mang man bammei tuang, ram gay thei Ravguangc rui na maansei khang mang tiilou bammei tuang kaba thu tabui, mi tuang purpose thu tabui. Number one, revelation. Maansei ningting a rui na thay tang lang nimei, maansei mik rui how tang lang nimei tei tina reveal swloumei, mang khou tina ndauhloumei, tilianloumei. Jacob ladders, Genesis 28, example khou aniu zauc kaimei ganv khou, Jacob hei Ravguangc rui katan duang bammei twmei thay dat mak nga bam bam khwan e. Katam patlou mak nga bam bammei twmei kamei thay mak nga bam bam khwan e. Tiki kamang khou Ravguangc rui na kakhou dinclou khwan e. Covenant swlou kamei tei, asei nganvna ai ngak bam de, ai nang tam patlou mak ge twna guangna confirm swlou khwan e. Next, number two, direction. Mang Ravguangc rui na tiiloumei tuang kaba hei direction tiilou khang. Matthew chapter 1:20 khou, Joseph tuang mang khou Ravguangc rui guangna direct swlou kanmei. Number three, warning swloumei ganv ni nai e. Warning tiilou khang. Abimelech tuang case khou tei, Genesis 20 verse 3 khou ta zauc kaimei ganv khou, Abimelech ta Ravguangc rui guangna warn swlou kanmei. Kamei rui na tat lan pat ni the, tat nki pat ni the twmei ganv khou Ravguangc rui na kakhang mang tiilou e. Kumna mei tuang mang tw rui kata convict swlouna, Ravguangc ningmei khou tina align, realign ti swlou datmei. Mi guay hei Ravguangc rui na mang tiiloumei tuang purpose the. Encouragement, mang khou rui na Ravguangc rui na encourage loumei. Paul khou Ravguangc rui encourage lou kamei tei, Acts chapter 18 tuang verse 9 le 10 khou ta zauc kaimei ganv khou. Prophetic insight, Daniel chapter 7, chapter 8 khou ta zauc kaimei ganv khou, Daniel khou guangna heikumna dinclou kamei tuang e, tilialou kamei tuang e, guang punimei tuang lam tei. Next point. Why some people do not believe God speak through dreams today? Bui kum tina maansei gaanvsaekc, ntaw tuang ganv khou, ntaw tuang zuk khou, Ravguangc rui na maansei ta mang khou kachulou dam khe twna ning bam tuang. Mi guay hei kalam gayna nai e. Mei chau tiki samna nduina salou ni the, due to Western rationalism. Ntaw ganv thu, psychology, nkauhmei zuk di the, science tuang zuk di the, kumna mi kumhmei tuang mangmui khou tei nganglouna tat dat bam kham mak khe twna ningmei khat. Number two, cessationist theology samei khat. Apostolic age, apostle tuang ganv luai kanmei khou tw rui na, Bumaengh tuang kaipat guay hei luai kan the. Kumna Bumaengh tuang kaipat luai kanmei khou tei mang, vision, prophecy mei guay ni luai kanmei tuang ni the twna. Heikumna ningmei laaloumei tuang akhat nai e. Mei nunc tei cessationist theology tw the. Na kathumhmei khou ruina tabui, fear of deception. Kasaek ruina lack of teaching. Ravkai khou Christian sw bam sini, mi kumhmei tuang area khou, mangmui tuang lam khou, spiritual, concerning spiritual things, bumaengh tuang lam khou dinminna dinclou mak khou ruina, mangmui kaguay ta ignore swloumei, importance swna laalou makmei, thukna laalou makmei. Kasaek ruina past abuse, ta kamei ganv khou, thowkumhmei ganvsaekc ruina mangman lena, guang lena, pingmei tuang lat dincloumei, abuse loumei, manipulate swloumei, mi kum kumhmei khou tw ruina mang ta kahaw dat kan mak tuang mi kumhmei hei, heikumna nai e. Mei zauc diki, aniu ruina avoid swmei khou tei solution mak ge. Katuang solution thu, nchumhmei tei educate swloumei, dinc than thi thing a dincloumei, discern swloumei, khatni Ravguangc tuang latkaeng khou ruina tina grounded swlou lena, interpret swmei, mei khou tei de solution naimei hei. Aniu ruina avoid swmei khou tei solution hei nai ni tuang na mak ge twmei ta salou ni pi tuang the. Next point. Mang kaguay hei, kummei tu thu thu aniu nganglouna, lwmlouna tat bam khou na cho, kiu ramh mak ge. Not every dream is from God. Mang kathuicna hei Ravguangc khou rui guang tuang ramh mak ge. Bible khou zauc kaimei ganv khou, latmei mang nai e twna heikumna warns lou e. Jeremiah 23 tuang 25, 26 ta zauc kaimei ganv khou, Deuteronomy 13 tuang verse 1 khou ruina 3 khou ta ni zauc kaimei ganv khou, latmei tuang mangmui lam khou, latmei tuang muhzwng lam khou kumna dincloumei tuang nai e. Mang hei accurate swna man bam khwan sini, Ravguangc tuang latkaeng le twna test sw nina re. Ravguangc tuang latkaeng le test sw lena, Ravguangc tuang latkaeng le twna align sw mak ge tw thu, ncham mak ge tw thu, mi tuang mang ta aniu cancel sw nina re. Bui thiak khou kummei tu thu, Ravguangc tuang latkaeng khou ruina aniu mang hei test sw nina. Meic ma khou, bui zaeng khou ruina mang kathuic hei Ravguangc khou rui ramh mak ge twna sa tuang. Kalam khou thu scripture khou zauc kaimei ganv khou, mang hei source kathumh nai e. Number one, God. Number two, soul. Aniu tuang lungning khou ruina, heikumna, kahawmei theilayna, pingmei theilayna, heikumna manmei tuang ni nai e. Number three, Satan. Nthiammei tuang bumaengh ruina, simei tuang mang tiipatna bam bammei, spiritual attack swmei tuang mangmui mpeyna khatni heikumna tiipatmei nai e. Mi hei Ravguangc khou rui e, mi hei atuang lungning khou rui patmei tuang mang e, mi hei Satan tuang e twmei hei aniu akumh khou ruina discern sw thay nina. Scripture alignment sw dai. Ai rui manna bammei tuang mang hei Ravguangc tuang lat le twna align sw dai, ncham dai. Ravguangc tuang latkaeng ruina approve sw dai twmei ta aniu than nina the. Next khou ruina spiritual witness. Nang tuang bumaengh khou confirmation tii bam dai. Nchunzaenghmei, Ravguangc tuang bumaengh ruina nang lung khou confirmation swna tiipat bam dai cho. Next ruina interpretation sek. Nang ruina mi tuang mang ta interpret sw kaimei ganv khou, Ravguangc tei exalt sw bam bu ni, ramh mak ge tu thei nang rana nang ta exalt swmei tuang interpretation khou pat cho. Mei ta ni heikumna sw ni the. Akhat ruina godly counsel. Lwmloumei tuang panty khou mature swna bam bammei nunc, Rav ta thaymei nunc daeng khou tat lana mi tuang mang ta ni heikumna interpret sw khang heikumna phumei mi guay hei mpeyna kha important sw e. Kumlana next point khou ruina Job chapter 33 verse 14 khou rui 16 nganv ta ni aniu zauc khou, Ravguangc rui kathiak akhat khou hamei thei khat khou lat kachu e tiki maansei rui thay mak ge. Zingbangc maansei rui zip bammei ganv khou Ravguangc rui mang khou khatni ndauhman khou dinclou the. Ravguangc rui kaniw nu khou kachulou the kumna kalat tei rui kaniw ta tipinglou the. Paap taanc taanc khang khatni daih lwn sw mak khang Ravguangc rui salou the. Mi hei kaniw ta sw kamut kamai mak khang khatni theihmei khou rui kanlou khang e. So, Ravguangc ruina maansei khou, mang khou guangna kachulou dat, kachulou dat re twna kumna sa e. Abimelek tei, kamei thay mak nga Sara tei hei, Abraham now ti hei, kanow khang la ni the twna bam bammei ganv khou guangna warning tiilou kanmei. Kamut kamai nimei khou rui kanlou kanmei. Ravguangc tuang punishment laa tow nimei khou rui, latmei tuang chaeng khou tat nimei khou rui guang kanlou kanmei. Mi kumna swlou e twna sa e. Aniu tuang panty khou mang Ta kamei tuang tingkum thangc manloumei tuang mang tei exact man kaluai datmei, kaganv kaganv khou kaluan naina repetitive, man dat man dat datmei tuang mang kumna manmei nai gay e. Meic guay ta Ravguangc ruina aniu khou heikumna kachulou e twna sa e. Proverb 25 tuang 2, aniu Ravguangc ta champouh e, kamei rui nkamloumei khang tei rui. Aniu guangc nunc ta champouh e, kaniw rui dinc nthanloumei khang tei rui champouh e. Buizaeng khou ruina Ravguangc ruina mang khou kachulou bammei tuang mang hei, gian ta makmei tuang twist swmei tuang mpeyna kha kumna kaganv kaganv khou kumna nai e. Mi kumhmei ganv khou aniu khang suang ningtingmei nunc khou aniu rely swlou e. Meic baihmei khou aniu rely swlou e. Khatni aniu tuang lungning khou chiksinmei tuang asaekc ni heikumna tii pat e. Kumna Ravguangc ta mbuna phu khang, huayney khang, interpretation khang, meaning, understanding khang heikumna niamh keyna nei khang katiuloumei tuang mpeyna kha nai e. Mi zaeng khou ruina Ravguangc ruina mangmui khou heikumna kachulou tuang e twna sa e. Maansei tei tii niamh bam khang one way, maansei tei preserve sw khang, maansei tei convict sw khang heikumna kachulou e tw tuang e. So, mangmui hei, mang samei hei Bible khou mpeyna kha aniu kathay guangmei ganv khou thukna la e, thukna dinc e. Ravguangc ruina personal swmei tuang thiak khou, nthukmei tuang thiak khou, communicate swmei tuang thiak akhat swna heikumna kachulou e twmei ta heikumna salou ni bi tuang the. Aniu Ravguangc hei ringhmei Ravguangc de, kamei nunc ta communicate sw nimei Ravguangc e. Kumna asei nganvna kamei communicate swna bam e twmei ta mi kumna saloumei tuang the. Aniu zip bam khou nganvna Ravguangc ruina aniu ta communicate sw e. Mi tei aniu Ravguangc the.